Shvngbe kaq svng pàmvrà deni talún shìlv́m shànshér vsvng rìò lvpat mvshv́r wa we kà go dòng taq nø shànshér vsvng tiq mèí we Saint Catherine of Genoa ò lvpat mvshv́r svng talún shìlv́m longe. Saint Catherine of Genoa mèmà mè nø ang lvpat 60 nǿng taq angpè angmè maqí nøt vrá nø Julian Antonio nvng døngku shvzøngshì yà ngì. Ang taqkèní døngku lvpat 10 nǿng vlē bǿì we kvt Gvray angò sházà shóngnøt nvng shvdún mvlúnshì we mvkoknøt taq shvngshvng wa cìngsha lún we jejú svng vtoshì lún yà ngà. AD 1497 nǿng nvng 1501 nǿng høqshaq 6 nǿng døp Genoa myuq zìróng taq vsvng kaya bvlik yoga dvjvngí shì we rvtø̀ za vsvng rì svng vsúng dvzaqshì yà ngì we gø íe. Saint Catherine taqkèní rvcv́ng cèrì kv́mnøt tvrà svng dvtúā lún we kàru bok vní bok svng gø vrū yà ngà. We kàru bok ní nø zvmì móngdàncè nvng shagóng nvng pvlàcè vhøm we wa we kà vgo taqkèní vrū ráà we gø íe. Wedø bøngshvng we angò kàru bok rì rvt ang kaq svng zvmì móngdàn ò dvzv́r mè wa nø bø̀ng tǿ yà ngà. Saint Catherine shø̀n yà ngì we taq zvmì móngdàn taq vl we pvlàcè rì nø angmaqò tvrà rì nvng tiqdá vsvng rìò tvrà rì shvngbe svng mvsøng mvlú nò we rvtnø angmaq nø Gvray ò kàngé we vdòng taq shànshér we shóngnøt vl we zvmì vdòng vl we íe wa nø vtàn rá. Angmaqò lvpat taq vrá tiqkvt mvrà wàlv́m tvrà mvvllv́m wedø vjú lúnlv́m tvrà rì gø wá mvlú nò wa nø vtàn rá we íe. Mòngkà tashìnøng we shvngbe kaq svng oqà.